Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zifukwa zimene zimapangitsa kunena kuti anthu ambiri azichinyoza Chisilamu komanso akhale akutinyalanyiza. Zina mwa zifukwa zimene zimapangitsa anthu ambiri kunyoza Chisilamu kapena kuti kunyoza chipembedzo cha Chisilamu. Chinthu choyambirira ndi kusadziwa bwino zokhuzana ndi Chisilamu. Anthu ambiri saziwa bwino zokhuzana ndi Chisilamu. Amaganiza kunena kuti Chisilamu ndi zinthu zimene iwo adamvapo kuchokera kwa anthu ena pa social media ndi zinthu zina zosiyanasiyana, koma si choncho. Chisilamu ndi chipembedzo chimene chimasata bwino malamulo ake komanso chimakhala chikuyendetsa bwino ndondomeko zake. Anthu ena ambiri amaganiza kunena kuti zimene adamva kuchokera kwa anthu ena kapena zimene adaona pa social media kapena zimene iwo anu ake amaziziwa kuchokera ku community imene amakhala, zimenezo ndiye ndi Chisilamu. Tinaonapo inu kapena kuti mudaonapo inu anthu ambiri akumalankhula zinthu zosiyanasiyana. Ndikumalankhula kunena kuti ine ndimachidziwa Chisilamu kapena ine ndakhala kwambiri ndi Asilamu amene oti amakhala ndi anthu ena amene sali Asilamu koma amalankhula kunena kuti akuchidziwa bwino Chisilamu. No, Chisilamu ndi chipembedzo chimene chimasata bwino malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo ndi chimene chimakhulupiranso kunena kuti Mulungu ndi mmodzi. Mulungu ndi amene adalenga kumwamba komanso ndi pansi pa dziko lapansi.